Mbuya ngono asa Marieta ngoro kwa Evangelist Kimwaniki seito nigere chiruti chabo basi no toramo na Jeremiah bati barobaro wasi amate nto tore basi aroro nabongiri yanyegete ngoro na ande ngondo gete senyenjo echekera ne guringa ne nabori yango sakara na kerwe simye kemambia uruchisinyo cha Nairobi esiche na mayare nginye gitari Kenya Tosto nje nabona na twaro okondo koko nene sana no mwanya wantu ndibonsi Jeremiah twabere nere from 2018 mwanzo yutinyo mutanga ni kabere nari tuomera na Jeremiah na etetari town Jeremiah gachaka ndangeria kende gari mo ntebina ya nje no moteri nimbwa togotera na sokiri lakini tena kubeka bicha ekara chicharende nalio abwatete ngamware ganie garime na monyore to bwata karedio ubwate nechi chintetere koboko nkeiga all right ekakaswe garime tugachaka gutakana Jeremiah okoru 2018 to manyente nere ntu abereta around 6 months achitaga twara imani getiaring strong mpaka nonya mamma bagante vinga gente kitanga ugarura agatwara ukwege na sengencho wiki yare ko era tari kunyuma riogo wasi tukondiri ko era atari kunyuma riogo satari ko ndaka nyagitari achiko ko chekiwo ekartwa bere nere koru mutinyo kabere pako mutinyo nane na roche nga Jeremiah ari buya tari ko nyagitari kinchi tatare na bare kunyu ari ko gendo onte vinga teteregete nindikeire nesindan Jeremiah rwari to boroire bwoko era rwa manyinga bako nga 6 seria demi na bwa rwarete igongo ikarenge getore nere ngo ikarengo rwa but ontebi tuaenda oshugurikeru lakini for 6 months ekara twabeta nere yasana amakonyete chintedra ari kunyu tarware tiaro nabanya sama makonyete by the way mimi nashukuru waimbaji wa Gusii Nyamira County na Kisii County chinseme chichonsi Gusii batemete kokonya Jeremiah no nyendengeti 2019 na changere tuchibese nabana baminto bari chinsemo cha Michael mbachete mbatomete getoro kiabo abantu portside abateri aba pastor amona abantu baminto bari chinsemo chiare mpakonye to mwana mbatemete bari wari jaribu narego tebanga mbuya mana singenchi yogo tosabera na inde muigure ringaneri mwari bugo irikoberi eno nche narego tebanga moto sabera nichenge chwa kongu ekera mugo nto gotosabera nje ngamone yu na ande gukunga kende ngero keganire se family ya Jeremiah narego saba ogosiro kurasire nebe egento kingenje na Nyasaye takobatiga egento kingenje mono mobe mugo sabera ni family na intumu na bateri bagusitwa sirio materi ogoto sabera thank you nja samari tangori kuri kyanyanja kuruki sama cyanya miraruboro bono buna ncho materi ekere twa kiruki sini tego buna moteri to sirire amaene go twenyora mbaka twenyora marubora rire amatukamaega na Jeremiah no muntu urenge bwingenjo sana urigo tuikange nonyo rende tigatote bigati muka kosiorwa gakinga kintambe utatiga bono turi na mariga mange tusinyenchira kitura atinya marigaya na enenchira kitura areme mpaka torango Jeremiah enyanki yaga akiyarira baminto kusirani utuigwete tukura bateri banyamiro tuigwete turi ekene kiriande kebesana ekarto iguna Jeremiah orari irukanche na inyora bono enka kitwarenge gwetana na nera ritaracha tokumaketia matera twanyora mwaniki twa maketia matera in fact no mwana wata enkorengia no mwana urengo mukanyiku encheke ntonda ateria basani ba Jeremiah mwari gwanja kusi omoteri yitu gasira chinsa mucha Nairobi mwari gwanja mutu bwatiaria smoko nyara emebango ko bangwire keriura nyoregeke no ena masabo na moto konya nani gabwa smole na moto konya no ena masabo na butugusukuru gaki igo mwezi obe mwanya bantu nengitiembe mosaja gakoragire mwanya bantu nengitiembe batebye asa Marieta ngoro kwa Evangelist Justus Bwali seitire bobasi wemenu alinonga omwana Jeremiah no moteli bweliro bali Gusii nande nkwakirambye mono abantu baminto oseka etibi yito oseka FM yito asokunyora abateli beliro bali Gusii mwakorero buya asingenjo mwaigule na inwe kirienda kyo mateli minto korara omateli Jeremiah buto no mwana wanjita matera no moteli otera kuru 2017 no moteli otera kwa tiro tangania maraika no mwana onchukananire no mwana omuyase oboteli obo na no mwana twatugutire na no moteli twatugutire umubani kabisa etubwatekeririande kana muna bateli munyara gudusabirania ikiara okorema okoraba gukongwa story nchenga tabase family mutwaro bolemu muna mamu abo na tatu mamu twaro na bana bamwabo nimanye talia
kabisa mutwara bari mu muchuri mugima yasati abakonya abarende n'intwe baki abatari baminda simuri tutwara bari mu nande tokonyane ikiara Jeremiah sire Nairobi twebanga injire litokwebanga nyasaye tokonye asingincho Jeremiah emintu tomurete buya ende tunyari kumwani biya na atero abantu bamubumbiya mona asingincho sabotingia mogoto munento abateri sese ni sana nyasaye abarende. Thank you. Tukaselinde irane litatambia Yesu mbia irane litatambia lituko njasa malieta na ku evangelist Bernard Geto niko na yatebire na pole sana asinginchi yo mwana ominto ya moteli ibwelira bali omugusi uralire nande ngoteba kwania biafu yeredi ya Kisi FM asinginchi ukurututa mangana ya buna bateli nende mugo tuimoki ekia mwagera tuamanyikana kolende na atebire pole amwana oyiga niko tuamanyikana tuamanyanete na 2018 kagutarane redi tukumira nere uri na mariogo ukumburi no motelinde na kingo kora na nje inyale kumanyikana komotebi boneta kire ochamo na intuma na nje na motelinde tokonya nas tokonya mwana oyiga nyasabu na nyasale moyo mwana ingurwanira akanyori gari ogokomboa mwana yagantebi tukangya tukanere squat ne fagiti na imugicisidi cia na mweteli chichiro ntuonjokane tukenda nyakoe tuketa bosongo itumbe se itombu eto tukarate marende mwana oyo mbakire dio mwana oyo agaswa matera yakabeka elinde nyasaka moyokonya lakini gwetera boriro barwarte gukwererwa amanyinga twabe tokote na aginya sale kumokonya asinginjiro mwana otera gotena nyasamu tumira maraika elinde nere asuke kurwa sale kone tuibu twenyoriri bati no mwana oyo rali ntubuna abateli tuiria nyikire chingoro chito nande kwani apa ye radio ito ya Kisi FM radio mugusiera anga togotene tinya saba konye asinginjo ni fact yale ko bana Nairobi twale gochi aba yale ko bigarama lakini ya na tebe mbuya mona asinginjo no torenga mwatonyorire togoteba kendi kyonse getakira se family ni mate na muri bantu babe bikamutubwatasi tome kiswano moyega bo mwana ominto yalira asinginjo malika goteba mwanya bantu tonge twaselira ba nande naira no igona tuli na maraba neri tutarairana ingaki tutaraika olende pole mungina pole mugaka pole nekenyoleke makiaba basi pole asingencho nchino Geto Bernard seiteri tumbe nambo basi nabateli bonsi gusingima nikirudi ya bateli tiganya sawa sen. Thank you so much. Higantere obogima bwengoko engoko elio manyete nero nchingotera asamarieta korukwa Pastor James Angwenyi Michael onkurandia alia ase kanisa ya Nyaturubo Redeemed Gospel Church nigo tuachire gaiga ase ngencho yekerere kenene kyo mwana Jeremiah oyo tuanchire mono Jeremiah oyo chorete mirime miya yokomokora Nyasaye kintagete gokwana ntagete gotebanga omwanya abantu ibore tuamona mokungu amatukaya na make lakini nago kiremona ase ngencho ego kwa Jeremiah na mariko nandekera abeira mariko Nyasaye oito nare ntoboremu bantu barasenkerire mase Nyasaye efamily rema mwensi ase Nyasaye bateri baito bagusi rema ase Nyasaye chiredio cheito chiabeire chigote kubeka matera a Jeremiah anene mono kegima na shukuru kwa sababu ya Nka TV na inu mwachire otoikange anene mono kegima koreramo na intu asengencho yogo kwa koyo minto Jeremiah obeire umuntu bwo mukio monene anene mona asogo itana na chinsemo chonsi tuatarira monere pamoja mono yo minto mwaniki na are no mwana omwekei na are no mwana omuigweri na are no mwana otagete mono gukina mono asobokoreri so asonsi tigatotebe ngatiga Nyasaye amurende tiga Nyasaye mienkeria twensi piamo ase gusirira bayitoria gusi tole masomo nene no nyechere mayo kure ebire bimo na bokiwe tiga mosisenigwe na ndemore masomo nene. Kwa majina naitwa Jenny Onjeko naimba dunia inapita dunia inapita dunia hii mkimbilie Yesu kama ungali mkimbilie Yesu kama ungali hai. Hakika wapenda, katika wakati wenyewe tunafaa tumkimbilie Yesu kama tungali hai, kwa sababu hizi nyakati ni za mwisho. Kama hivi sasa tuko na huzuni kubwa kwa sababu ya ndugu yetu Jeremiah ambaye ni mwimbaji kama sisi. Hivi karibuni wimbo wake wa mwisho ni ile ambaye aliimba ya kwamba mambo ya dunia imeharibu wengi.
na wengi tunafaa tumkimbilie Yesu. Wakati huu tunawapa familia ya Jeremia pole, na sisi wote kama waimbaji tutiane pamoja ili tufike mahali pale ili tubebeane huo mzigo. Asanteni. Asante Ngoro Collins John ama si on the beat. Yeah, nimekuwa nikiwork na Jeremia, ni friend yangu. Na in one or the other tumegrow naye. And we are sorry for the family. As Saril Production tulimfanyia the first volume video. He was a good boy by the way. Na tuliona alikuwa anataka kuenda mbele sana. Lakini what happens, tumekubali yote. Yeah, tumewachia Mungu everything. For me, what I like about him, Kerina Inyore ni eri tukonda to shoot etie nyimba, I remember. Yeah, he's a good guy. Karo kama tabi injuda sigete to kushoot ento ako mnyoka wango sana. Yeah, no monto renge we to match once. Karo kama tabi injuna ba go chagabo kwa mot ko antate itikende yanse matabi koraika. Ako participate wango sana. For everyone who is watching, take heart. Kama ulikuwa unampenda wewe ni fan wake. Yeah, let's support the family by the way where we can. Yeah, for all the fans of our studio, by the way, we are located at Mugonga Market. Mnaweza tutembelea for good work. Yeah, thank you. Narurale, owele narule, Yesu nero manyete. Hasta Marieta, Faith Kwamboka. No motelinde. Na tigandu pole yane. Ucha somo chioli. So wachele maya. Igo na beri no muichano mwana na kumiri mono. Akera na iguli gane liga. Ena stuka by the way. Na no gusinyugukwana ngosinyugukwana. Asinge ncho mwana oyo getu amwanchete mono. Muna bateli. Gaki tigandu pole yane. Uchi asomo chioli na inde mole mereri mono. Gekogera ligwoli ne liroro. Oyo litara betere. Takumanya. Lakini oyo liabetire. Nero manyete nga obururu nga yomubwate gosinyarali kaki ngosinyugukwana biyamono. Inche Pastor Peter Kenyatta kwa niaba ya barandi bonsi bagusi nensengima abantegerete igongota bapole sana asinge nchego siria motelio yiminto Jeremia amatera aye twabito kuyabugia sikanisa cheito igoto lino mwichano mari na abana banyasaye kusirio minto oyo abeiro yo bwengencho oyo bwo commentera ko na story inkinare gukwana asaba teli bonse mbiya mona asogusugurika mwasugurika asokorora na kyagenderete na asoko bumurwanirira pamoja na barandi mwensi abamwe aberemo kumusabira nyasaye tiga basesenie nchego ndatebe nga asingencho intwa batu amanyira lingana li nyasaye nande tuli masiri ngana li nyasaye igo tumanyete nga Yesu lyobogete akaboka ase amatuka atatu oyo minto Jeremia nonya oralire orura sobo ikobwenze into manyete nga litu kelimo ekero Kristo arairane go chicha sense yega ekere kunu yomo eliera abuge bonsi pibali ba menyete asomonene ba mosemerete nyasaye imbabo kamonere na mbagenda monere igo gakigonda teba se family rema somonene beka chinkuru asomonene focus asomonene egene omonene nga litu kelimo omwana Jeremia imunyare mokorana komo nande kene mogo kamonere ekyara no mwana omenyira so kwegena asoko moterera nyasaye na soko mubaka nyasaye inga litukelimo intonyare tokomorobu nabateli intonyare tokomorobu nabarandi into chenge go cheigoro togotero goteranga haleluya haleluya hosana hosana aseigo tobiko gosemeri goita somonenga litukelimo intobokiwe ekyagara no towetera tochikomorora Kristo Yesu omone nabasesenie naende tobekane chinkurunga nyasaye tago totiga none litukelimo.
ikenzi nyawara uwagoka Egingo sese ni wana wana ubabea